Соочени сме со природна катастрофа од невидени размери. Можеби направивме се што е возможно, но во многу случаи тоа не беше доволно. Изјави грчкиот премиер Кириакос Мицотакис во синутешното обраќање до нацијата која се соочува со незапаметени пожари во различни делови од Грција. Под притисок на јавноста, но и на опозицијата, Мицотакис упати и извинување до своите сограѓани за секој неуспех во борбата против огнените стихи кои уништуваат се пред себе. Η έκταση της καταστροφής, ειδικά στην Εύβοια και στην Αττική, μαυρίζει την καρδιά όλων μας. Και πρώτος εγώ ζητώ συγγνώμη για τις όποιες αδυναμίες υπήρξαν. Κατανοώ απόλυτα τον πόνο των συμπολιτών μας, που είδαν τα σπίτια της περιουσίας τους να καίγονται. Την αναστάτωση όσων μετακινήθηκαν όπως από τον τόπο τους. Ακόμα και την οργισμένη απορία εκείνων που αναζητούσαν, για παράδειγμα, εν αέρια βοήθεια, χωρίς να γνωρίζουν αν τα πυροσβεστικά αεροσκάφη επιχειρούσαν αλλού ή αν οι συνθήκες ήταν απαγορευτικές. Грчкиот премиер вети и помош и компензација на сите луѓе кои ги изгубија своите домови и имоти во налетот на страотните огнови, како и огромна операција за пошумување на илјаниците хектари уништена шума, ветувајќи се опфатни стратегии и за спречување на поплавите во изгорените региони. Сепак, Мицотакис го потенцираше и размерот на природната катастрофа која ја снајде Грција. 586 шумски пожари. Οι τελευταίες ημέρες ήταν από τις πιο δύσκολες για την πατρίδα μας εδώ και δεκαετίες. Δώσαμε και ακόμα δίνουμε τη μάχη με όλες μας τις δυνάμεις. Αλλά αντιμετωπίζουμε μια φυσική καταστροφή πρωτόγνωρων διαστάσεων. Σε λίγες μέρες ξέσπασαν 586 πυρκαγιές σε όλες τις γωνιές της Ελλάδας. Με φωτιές, οι οποίες λόγω του πρωτοφανούς καύσωνα, αλλά και της πολύμηνης ξηρασίας, σβήνουν πια πολύ δύσκολα. Ситуацијата и натаму е најтешка на островот Евија, североисточно од Атина, каде налетот на огнот уништи десетици куќи и бизнеси, како и илјадници хектари густа борова шума. Илјадници жители на островот досега беа евакуирани од своите домови за да се спасат од огнот, иако не сите го послушаа повикот на властите, а дел од нив останаа да ги бранат своите домови. Во гаснењето на пожарите учествуваат и голем број доброволци кои дојдоа да им помогнат на жителите на островот. Молиш тоа. Βοηθήσαμε και εμείς όσο μπορούσαμε για να σταματήσουμε ένα μεγάλο μέτωπο αναζωπήρωσης. Τι να πω, μεγάλη καταστροφή. Δεν γίνεται να ξαναφτιαχτεί αυτό το δάσος ή οι περιουσίες που έχασε κάθε κόσμος. Μόνοι μας. Πόζαρος να Εύβοια εισβούλνα να 3 Αύγουστ. Η μπόρμπατα προ τη φωγνένα τα στίχια βέκε 8 δένα πορέτια βόδατ над 870 πожарникари. 50 екипи на земја со 22 возила, вклучувајќи и пожарникари од Украина, Романија, Србија, Словачка и Полска. Воздушна поддршка обезбедуваат 14 хеликоптери, вклучувајќи 3 од Србија, 2 од Швајцарија и 1 од Египет. Од огромниот оган небото на Евија е со морничава црвено-портокалова боја, а густиот чад кој се шири од островот го покри и сонцето кое ја пече Грција со денови, предизвикувајќи температури и до 45 степени Целзиусови. Заради огромните облаци чад и слабата видливост, хеликоптерите често се и приземени и не можат да летаат.